Real Master Kimoji. 네, 한국에서도 이 BLP 프로그램을 하고 있는데, 이렇게 또 터키에서, 티르키라는 나라에서 또 이렇게 1기가 마지막 시간이라고 하니까, 제가 또 강의를 잘 해보도록 하겠습니다. Evet, Kore'de gerçekleştirdiğimiz bu VIP Zoom toplantılarının Türkiye'de de gerçekleştiriyor olmamız ve bunun da son dersinin de bana denk gelmesi aslında elimden geldiği en iyi şekilde sizlere bu dersi başarıyla anlatabilirim umarım. 어쨌든 이 BLP를 들으신다는 건 애터미 안에서 어쨌든 성공을 꿈꾸고 계신 분들이라는 생각이 들어요. Ben aslında VIP Zoom toplantılarına katılıp dikkatli dinleyen sizlerin Atomi içerisinde başarıya ulaşmayı hedefleyen üyelerimiz olarak görüyorum. 그래서 제가 오늘 맡은 강의의 주제가 바로 이 직급 도전이라는 강의거든요. O yüzden de bugünkü dersin konusunu da kariyer meydan okuması olarak seçtim. 사실은 이런 직급 도전이 굉장히 저는 중요하다고 생각을 해요. Ben kariyer meydan okumalarının özellikle çok önemli olduğunu düşünüyorum. 왜냐하면 여러분들 아시는 것처럼 지금 애터미에서 이렇게 수당을 네 가지를 주잖아요. 후원수당, 직급수당, 그리고 뭐 교육수당, 프로모션 이렇게 네 가지를 주고 있어요. Sizlerin de bildiği üzere Atomi'nin kazanç planında 4 tür komisyon oluyor. Genel komisyon, master bonusları, promosyonlar ve merkez komisyonları. 근데 후원수당으로 가장 많은 비율을 주거든요. 그러니까 PV의 44%를 후원수당으로 주고 포인트의 20%를 직급수당으로 줍니다. Ama genel olarak genel komisyon ödemeleri daha yoğunlukta. Daha sonrasında kalan bir kısmını da %20'sinde kariyer ödeneği olarak karşılıyor. 그래서 수당으로만 봤을 때는 후원수당을 더 많은 비율로 애터미에서 지급을 하고 있어요. Yani baktığınızda aslında ödeneklerin de büyük bir kısmını Atomi bunlara bakarak yüzdelik olarak hesaplıyor. 근데 여러분들도 아시는 것처럼 그 후원수당보다는 직급수당이 실제로 더 큰 금액이거든요. Ama yüzdeliklerin yanı sıra baktığımızda kazanacağımız miktara kıyasladığımızda kariyerlere çıktığımızda elde edeceğimiz komisyon parası daha fazla. 그래서 내가 후원수당만 받아서는 애터미에서 진정한 성공을 했다고 볼 수가 없다고 저는 생각을 해요. Ama bizler eğer Atomi içerisinde genel komisyonlarla para kazanıyorsak aslında çok da büyük paralar kazanıp bu noktada başarılı olduğumuzu söyleyemem. 그래서 후원수당은 이렇게 하루에 뭐 300점이 최대고 그거에 맞는 뭐 이제 튀르키예 돈을 받겠죠. Mesela genel komisyonlarda da alabileceğiniz skorlar var. En fazla 300 skor dediğimiz bir puanı alabiliyorsunuz. Bu da Türkiye parasıyla 30 bin yaklaşık bir paraya denk geliyor komisyon parası. 그래서 뭐 처음에는 당연히 직급수당보다 후원수당을 먼저 받기 시작을 할 거예요. 하지만 내가 애터미 사업을 하다 보면 후원수당보다도 더 중요한 게 직급수당이라고 저는 생각을 합니다. Tabii ki Atomi ilk başladığımız zamanlar genel komisyon olarak ödemelerimizi kazanıyoruz. Ama Atomi içerisinde ilerledikçe bizim kazanacağımız paraların kariyer paralarının genel komisyon ödemelerinden daha önemli olduğunu düşünüyorum. 그래서 저 또한 마찬가지로 이게 제가 직급을 달성을 한 거거든요. 그래서 제가 2020년도 4월 30일에 세일즈 마스터를 달성을 해서 이렇게 계속 직급을 유지하고 도전을 하고 있습니다. Bu görmüş olduğunuz benim kariyerdeki meydan okuma geçmişim. 30 Nisan 2020'de ilk Sales Master kariyerime meydan okumayı gerçekleştirip daha sonraki süreçte bunları düzenli olarak devam ettirdim. 그래서 저는 2020년도 4월 달에 제가 첫 세일즈를 달성을 하고 나서 지금까지 직급을 유지 안 한 적이 단 한 번도 없는 거죠. Yani aslında 2020'nin Nisan ayında ilk kez Thales Master kariyerimi aldıktan sonra bu zamana kadar hiç kariyersiz geçirdiğim bir dönemim olmadı. 근데 이게
막상 dojan하고 유지할 때는 힘이 들 수 있어요. Ama tabii ki aslında burada size güç verecek şey ilk meydan okumanızı gerçekleştirip daha sonraki süreçte bunu devam ettirmeye gayret etmeniz. 근데 여러분들 뭐 아시는 것처럼 애터미가 뭐 회사에서 뭐 강제적으로 요구하는 게 전혀 없잖아요. Ama sizlerin de bildiği üzere kesinlikle şirket tarafından size bu noktada kariyerler noktasında bir zorlama yok. 뭐 사업을 하기 위해서 내가 제품을 뭐 쌓아놓고 이걸 팔아야 되는 것도 아니고, 그리고 매달 매달 내가 얼마 이상의 포인트를 해야 되는 것도 아니거든요. Çünkü sizin bu işi gerçekleştirebilmeniz için herhangi bir aylık PV yapmanız gereken bir PV kotası bulunmuyor. Ya da almanız gereken, eve çekmeniz gereken bir ürün skalası yok. O yüzden de şirket tarafından herhangi bir zorlama yok kesinlikle. 그리고 애터미의 후원 수당도 뭐 기간이 정해져 있는 건 아닌 거죠. 내가 애터미 사업을 시작해서 그 후원 수당을 사실은 내가 달성할 때까지 애터미라는 회사에서 기다려주는 거잖아요. Aslında baktığınız zaman da genel komisyon ödeneğini alabilmeniz için de bir zaman aralığınız yok. Ta ki eşleşme ne zaman olacaksa o eşleşmeye kadar bekliyor şirket ve eşleşmenin olduğu zaman genel komisyon alıyorsunuz. Yine bunun için de belirlenen bir zaman aralığı yok. 하지만 직급 수당은 기간이 딱 정해져 있죠. 1일부터 15일 아니면은 16일부터 30일까지. Ama kariyer komisyonlarında belirli bir zaman aralığı var. Bir ayın içerisinde ikiye bölünüyor. Ya ayın ilk yarısında 1 ile 15 arasında ya da ikinci yarısında 16 ile 31 arasındaki zaman dilimlerine ayrılıyor. 그래서 내가 세일즈 마스터를 도전하고 유지해야지만 그 기간에 가장 열심히 일을 많이 하더라는 거죠. Yani aslında ben Sales Master'la meydan okuyacağım ya da bunu devam ettireceğim ama aslında belirli bir zaman aralığında bunun daha iyisini yapabilmemi bekliyor. 그리고 처음에 내가 직급을 도전하고 유지할 때는 사실은 나 혼자서 하기 때문에 힘이 들 수 있거든요. Ve ilk kez kariyer meydan okumasına tek başıma katıldığımda bu başlangıçta bana zor gelebilir. 근데 내가 다이아몬드 마스터로 갈 때는 세일즈 마스터가 두 명씩 생기죠. 그리고 내가 샤롯 마스터로 갈 때는 더 많은 파트너가 생기고, 이렇게 가면 갈수록 애터미 사업은 내가 다음 직급을 갈 때마다 더 많은 사업자와 함께하는 그런 일이거든요. Ama tabii ki daha sonraki süreçte diğer kariyerleri elde etmeye başladığınızda daha da kolaylaşıyor. Çünkü Diamond Master olduğunuzda sağınızda ve solunuzda ikişer tane Sales Master oluyor. Ya da Sharon Rose Master'a çıktığınızda daha fazla partneriniz oluyor. Aslında ekip büyüdükçe ve ekip büyürken siz ilerledikçe daha sonraki kariyerleri elde etmek daha kolay gerçekleşiyor. 그래서 애터미 사업은 가면 갈수록 어려워지는 게 아니라 처음이 가장 어렵더라고요. Yani aslında baktığınızda Atomi işi yaptıkça zorlaşan bir iş değil, sadece ilk yaptığınızda zor gelen bir iş. 저도 지금 제가 로얄 마스터라는 직급이지만 제가 세일즈 마스터 때가 가장 힘들었던 것 같아요. 돌이켜서 생각을 해보면. Ben şu anda Royal Master kariyerindeyim ve geriye dönüp baktığımda en zorlandığım zamanı düşündüğümde Sales Master'lar çıktığım dönem. 제가 지금은 제 멤버십 안에 보시는 것처럼 세일즈 마스터가 711명, 그리고 다이아몬드 마스터가 224명, 샤론 로즈가 60명, 스타가 17명, 저와 똑같은 직급인 로얄 마스터가 3명이나 있어요. Ve benim alt kollarımdaki üyelerimin kariyerlerine baktığımız zaman ise alt kollarımda 711 tane Sales Master, 224 tane Diamond, 60 tane Sharon, 17 tane Star ve 3 tane de benimle aynı kariyerde olan Royal Master partnerim var. 이 말은 저도 세일즈 마스터 때는 저 혼자 애터미 사업했지만 지금은 세일즈 마스터부터 로얄 마스터까지 수많은 사람들과 함께 한다는 거죠. Bu da şu anlama geliyor aslında. Ben de Atomi'ye ilk başladığımda Sales Master olduğumda tek başımaydım. Ama şu anda zaman geçtikçe bu kariyerimde benimle birlikte birçok kariyeri olan partnerim sahibim. 그래서 애터미 사업은 나와 함께하는 사람을 최대한 빨리 만들어야지만 내가 빠르게 성장할 수 있다고 생각을 합니다. O yüzden de Atomi'de aslında benimle birlikte başarıya ulaşacak kişiyi bir an önce ortaya çıkarabilirsem başarıma da daha hızlı ulaşabileceğim bir iş olarak düşünüyorum. 그러기 위해서는 내가 열심히 일을 해야 되고 그 열심히 일을 하는 기간이 이 직급 도전 시기라는 거죠.
Bu yüzden de bunu elde etmek istiyorsam da sıkı bir şekilde çalışmam gerekiyor. Sıkı bir şekilde çalışmak da aslında kariyer meydan okumalarından geçiyor. 그리고 직급 도전을 해야지만 진짜 내가 누구랑 함께 해야 되는지가 알아지더라고요. Ve aynı zamanda da ben kariyer meydan okumalarını gerçekleştirmeliyim ki sonraki süreçte bu yolda bu işi yaparken kiminle birlikte yürüyeceğimi de görebiliyorum. 왜냐면 내가 만약에 다이아몬드 마스터를 가야 되는데 세일즈 마스터가 필요하잖아요. 근데 그 세일즈 마스터가 뭐 예를 들어서 나한테 부정적이고 그리고 간절하지 않고 뭐 이러면 내가 다음에 그 사람이랑 함께 직급을 가지 않겠죠. Mesela örnek verelim. Ben Diamond Master'a gidiyorum. Diamond Master olabilmem için de Sales Master'ların olması gerekiyor. Ama Sales Master'lardan biri mesela çok olumsuz ve kesinlikle bizimle birlikte uyumlu bir şekilde hareket etmiyor. O zaman ben bir sonraki kariyere çıkarken o kişiyle kariyere çıkmayı tekrar hedeflemem. 근데 내가 다이아몬드 마스터로 갈 때, 뭐, 어떠한 세일즈 마스터는 굉장히 일도 열심히 하고, 애터미에서 성공을 꿈꾸고, 나한테 긍정적이고, 이런 사람을 내가 발견하는 순간, 그 사람이랑은 내가 직급을 이제 끝까지 함께 할 수 있다는 거죠. Ama bir yandan da kariyere çıktığımda mesela bir diğer Sales Master'ım da gerçekten işini çok inanılmaz iyi yapıyor. Çok sıkı çalışıyor ve benimle birlikte bu işte kendisinde bir başarı elde etmek istiyor. O zaman ben ne yaparım? Bu kişinin kesinlikle elinden tutarım ve o kişiyle birlikte yol almak isterim. 그래서 저도 지금 직급 도전을 계속 해왔고, 그리고 유지도 하면서 느끼는 건, 어쨌든 애터미 사업은 사람이 필요하고, 그리고 어떤 사람이 나와 함께 할 건지는 이 직급 도전의 과정을 거쳐야지만 알 수 있더라고요. Ve ben de düzenli olarak kariyer meydan okumaları yaptım ve bunların devamlılığını sağlarken gördüğüm şey de şuydu. Atomi'yi yaparken insana ihtiyaç duyuyorsunuz ve bu ihtiyaç duyduğunuz kişiler de aslında sizin bu işi yaparken kime ihtiyacınız olduğunu ortaya çıkarıyor. 그래서 이 애터미 사업은 사실은 팀워크거든요. 팀워크가 좋은 팀은 빠르게 성장하고, 팀워크가 좋지 않은 팀은 사실은 성장하기가 어렵더라고요. Ve baktığınızda Atomi aslında bir ekip işi. Eğer bir ekibin birlikte çalışma sinerjisi iyiyse o ekip çok daha hızlı bir şekilde başarıya ulaşıyor. Ama bir yandan da ekip işini iyi bir şekilde yönetemeyen ekibin de başarısı yavaşlıyor. 그래서 여기 계신 분들은 다 사업자니까 여러분들만의 팀을 만드셔야 돼요. Ve buradaki toplantıdaki birçok üyemizin de girişimci olduğunu bildiğim için kesinlikle sizler de kendinize bir ekip yaratmalısınız. 근데 그 여러분들의 팀이 사실은 직급 안에서 이루어져야 된다는 거죠. Ve sizler de bu ekiplerinizi oluştururken aslında kariyerlere çıktığınız süreçlerde bu ekibi oluşturmalısınız. 그래서 뭐 애터미에서 가장 성공했다고 하는 이더고 임페리얼 같은 경우는 세일즈 마스터를 한 번도 달성하지 않았어요. E, Atomi içerisinde çok başarılı olan, şu anda Imperial Master seviyesinde olan bir Imperial Master'ımız, Idong'un Imperial Master, hiç Sales Master kariyerini daha gerçekleştirmediğini söyledi. 이더고 임페리얼 마스터는 애터미 사업이 시작하자마자 바로 다이아몬드 마스터를 갔거든요. Çünkü Atomi işine başlar başlamaz ilk çıktığı kariyer Diamond Master'lık oldu. 그리고 애터미 CEO인 박한길 회장님도 이제 말씀을 이렇게 하셨거든요. 자기가 만약에 애터미 사업을 ha면 자기는 세일즈 마스터 직급을 건너뛰고 바로 다이아몬드 마스터부터 하겠다. Ve Atomi'nin kurucusu Hangil Park da şöyle bir cümle kurdu. Eğer ben de Atomi işine ilk başlayacak biri olsaydım hemen Sales Master'lık kariyerini geçer, hemen Diamond Master'lık ilk yaptığım kariyer Diamond Master'lık olurdu diye söyledi. 왜냐면 제가 애터미 사업을 해보니까 내가 성공하기 위해서는 내 파트너가 잘 돼야 되잖아요. 파트너가 떠나지 않아야 돼요. Çünkü Atomi işine baktığınızda eğer ben başarılı olmak istiyorsam benim partnerimin başarılı olması gerekiyor ve partnerimin beni terk etmemesi gerekiyor. 근데 여러분들의 파트너가 애터미 사업을 하고 있는데 어떻게 하면 떠나지 않을까요?
Peki şöyle düşünün, partneriniz atom işini yapıyor ve partneriniz ne olursa sizleri terk etmez. 저는 정답은 하나라고 생각을 하거든요. 그 파트너가 돈이 돼야 됩니다. Ben cevabın tek bir şey olduğunu düşünüyorum. Partnerimin parayı kazanması gerekiyor sistemden. 근데 내가 돈이 되지 않는데 파트너가 돈이 될 수는 없는 거잖아요. Ama şöyle düşünüyorum. Eğer ben para kazanamıyorsam partnerim de para kazanamaz. 그래서 파트너를 성공시키는 게 가장 중요하고 그런 의미에서 이더고 임페리얼이나 회장님이 파트너의 직급을 더 중요하게 생각을 했다는 거죠. O yüzden de partnerimin para kazanmasını sağlamak, partnerimi başarıya ulaştırmak sistemdeki ilk önceliğim olmalı. Bu yüzden de Atomi'nin kurucusu Hangi Park'ın ya da ilk İmperial olan Hideo Imperial'in de söylediği şey, hani Thales Master'lı aşıp direkt Diamond Master olmak istemelerinin sebebi direkt olarak altlarında bulunan partnerleri önce başarıya ulaştırmak istemelerinden dolayı. 이 애터미 사업은 나 혼자서 내가 계속 세일즈를 유지하면 내 멤버십은 절대로 성장하지 않아요. Çünkü eğer ben Atomi işini yapıyorsam ve Atomi içerisinde sadece ekipte ben Sales Master olup Sales Master'lığımı ben devam ettiriyorsam, ekibimden biri devam ettiremiyorsa ben bu şekilde başarılı olamam. 내가 오토 판매사가 되고 내 좌측과 우측에 오토 판매사를 내가 만들고 그리고 그 사람 밑에서 또 오토 판매사가 지속적으로 나와야지만 내 멤버십이 성장을 하거든요. 나만 계속 세일즈를 유지해서는 내 멤버십은 절대로 성장하지 않더라고요. Çünkü ben Sales Master oldum diyelim. Ben Oto Sales Master olduktan sonra artık benim alt kollarımda, sağ kolumda ve sol kolumda Oto Sales Master'ların olması gerekiyor ki benim ekibim başarıya ulaşabilsin. Eğer bu işi yaparken sadece ben Sales Master oluyorsam ve ekibimde bu başarıya ulaşamıyorsa aslında ekibimin büyümesinin ve başarılı olmasını imkansız kılar. 근데 많은 사람들이 이 세일즈 마스터를 도전할 때, 그리고 유지할 때 제품을 팔아야 되고, 그리고 제품 판매에 초점을 많이 두면서 애터미 사업을 하더라고요. Ve tabii ki insanlar ilk olarak Sales Master olduklarında odaklandıkları şey daha çok hani ürünü satmak, ürünü elden çıkarmak. Yani ürünün satışına daha fazla odaklanılıyor. 근데 애터미는 판매하는 사업이 아니잖아요. 왜냐하면 제품을 내가 팔아서 내가 이득을 남기는 게 아니니까 애터미는 파는 사업은 절대 아니라고 생각을 합니다. Çünkü ama bir yandan da baktığınızda Atomi tam olarak bir satış işi değil. Çünkü siz satış sadece Atomi içerisinde sadece satış yaparak çok fazla bir kazanç elde edemezsiniz. 결국에는 애터미는 사람이 남겨져야 된다는 거죠. Çünkü Atomi işini yaparken sonuç olarak sonuçta sizin elinizde insanların kalması gerekiyor. Sizinle birlikte işi yapacak. 그렇게 하기 위해서 사실은 많은 사람들한테 제품도 알려야 되고, 그리고 그 제품을 쓰게 함으로써 그 사람이 애터미에서 수당을 받게끔 내가 또 만들어야 되고, 그리고 수당을 받아보고 이런 세미나에 초대까지도 하는 역할을 저는 여러분들이 하셔야 된다고 생각을 해요. Tabii ki bize düşen görevlerden bir tanesi de insanlara tabii ki ürünleri anlatmak, ürünleri insanlara ulaştırmak, insanlara sistemi anlatmak, insanların atomiyi anlamasını sağlamak ve insanları bu tarz seminerlere davet edip o kişilerin sistem içerisinde kalmalarını sağlamak da aslında bizim görevlerimizden biri. 결국에는 애터미가 시스템 소득을 만들려고 하는 일이잖아요. Çünkü sonuç olarak bizler atomi içerisinde sistem geliri yaratmaya çalışıyoruz. 왜냐하면 저도 제 밑에 있는 모든 회원을 제가 다 관리할 수 없기 때문에 이런 시스템 안에서 관리가 돼야 되거든요. Çünkü baktığınızda ben de mesela şu an alt kollarımda bulunan herkesle tek tek ilgilenemeyeceğim için bu 그럼 내가, kişilerle sistemde ilgilenmem gerekiyor. O yüzden sistem içerisinde yer almaları gerekiyor. 그럼 내가 먼저 이런 시스템에 참여하고 함께 참여할 사람을 내가 끊임없이 찾는 과정이 필요합니다. O zaman önce sistem içerisinde benim var olmam gerekiyor. Ben sistem içerisinde var olduktan sonra beni gören partnerlerim de sistem içerisinde var olması. 그래서 초대가 굉장히 중요하고 이 초대 역시 내가 어떤 직급을 도전했을 때 가장 활발하게 이루어지더라고요. Ve burada en önemli kısım da işte davet etmekten geçiyor. İnsanları sisteme davet edebilmek ve insanları davet edebilmeniz için de en aktif olabileceğiniz yer de aslında kariyerler meydan okumasından geçiyor.
왜냐면 밖에 나가서 내가 사람들한테 애터미를 얘기하는데 내가 세일즈 마스터도 아닌 거라 내가 다이아몬드 마스터랑 샤론로즈 마스터가 돼서 그 사람한테 얘기하는 거는 느낌이 다르잖아요. Çünkü şöyle düşünün, dışarıya çıkıp insanlara atomiyi anlatıyorsunuz ama siz daha Sales Master değilsiniz. Ama bir de şöyle düşünün, siz çıkıp insanlara atomiyi anlatıyorsunuz ve siz Diamond Master'sınız ya da Sharon Rose Master'sınız. 그리고 이제 저희 수많은 팀, 제 밑에 있는 수많은 팀도 보면 직급 도전을 하지 않는 팀은 그 초대도 잘 안 돼요. 하지만 직급 do전을 꾸준하게 하는 팀은 초대도 많이 되더라는 거죠. Ve aslında alt ekiplerime de şöyle bir göz attığımda kariyere çıkan kişilerin insanları sisteme davet etmeleri yani sahaya çıkıp insanları davet etme oranlarıyla kariyere çıkmayan kişilerin davet etme oranları kesinlikle aynı olmuyor. 이분은 한국에서 사업하시는 제 파트너거든요. 근데 이분이 2024년도 12월에 가입을 하셨어요. Bu kişi şu anda ekranda görmüş olduğunuz kişi benim bir üyem. Bu kişi 2024 yılında sisteme kayıt oldu. 그래서 지금 애터미 사업을 한 지 1년 한 4개월 정도 되신 거죠. Yani baktığınızda da bir kayıt olalı 2 yılı biraz geçti. 근데 2025년도 2월 달에 첫 세일즈를 가셨거든요. 2025'in ikinci ayında ilk Sales Master kariyerine çıktı. 그러니까 가입을 하고 나서 2달 뒤에 세일즈 마스터를 첫 도전을 하신 거예요. Aslına baktığınızda kayıt 12. ayda kayıt olduktan sonra 2 ay sonrasında hemen ilk kariyeri olan Sales Master'a çıkmış oldu. 그리고 지금까지 계속 세일즈를 유지를 하고 계시거든요. Ve bu zamana kadar da hiç atlamadan düzenli olarak Sales Master kariyerine devam ediyor. 이미 이분은 오토 판매사가 되셨고요. 좌측과 우측에 오토 판매사 한 명을 더 만들고 계시거든요. Bu kişi zaten çoktan Otosales Master oldu ve şu anda da sağında ve solunda birer kişiyi Otosales Master olma yoluna ilerletiyor. 근데 이분이 본업으로 애터미 사업을 하시는 것도 아니고 부업으로 하고 계세요. Ve bu kişi ana iş olarak Atomi'yi de yapmıyor. Yani ek iş olarak Atomi'yi yapan biri. 근데 이분이 이렇게 빠르게 애터미 안에서 성장할 수 있었던 이유는 저는 도전했기 때문이라고 생각을 한다는 거죠. Ama ben bu kişinin bu kadar kısa sürede Atomi içerisinde böyle bir başarıya ulaşmasındaki en önemli payın kariyer meydan okumalarına düzenli olarak yaptığından dolayı olduğunu düşünüyorum. 여러분, 애터미 사업을 하다 보면 언젠가는 내가 오토 판매사가 되겠지라고 생각을 하시면 절대 그게 이루어지지 않더라고요. Eğer sizler Atomi'yi ben yapıyorum zaten yaptığım süre içerisinde illa bir gün Otosales Master kariyerine edineceğim diye düşünüyorsanız bu yanlış bir düşünce. 내가 계속 의도적으로 세일즈 마스터를 도전하고 유지하고 이런 과정을 반복해야지 어느 순간에 내가 하지 않아도 완벽한 오토 세일즈가 되거든요. Ben aslında sürekli şu düşünceli olmalıyım işte Sales Master'a kariyer okumalı, kariyer meydan okuması yapmalıyım ve düzenli olarak bunu devam ettirmeliyim düşüncesinde olduktan sonra mükemmel bir otosaleslik kariyeri beni gelip bulacaktır zaten. 그냥 내가 뭐 열심히 하다 보면 어느 순간에 뭐 다이아몬드 마스터도 되고 샤노즈 마스터도 되고 언젠가는 뭐 내가 성공에 있겠지가 아니라는 거예요. Yani aslında şunu düşünmemeliyim. Nasıl olsa ben bu işi yapıyorum. Elbet bir gün Diamond Master'da olacağım. Sharon Rose Master'da olurum. Bunu da olurum gibi düşüncelerin olmaması gerekiyor. 내가 구체적인 내 목표가 있어야 되고 그리고 그 목표를 이루기 위해서 내가 도전이 필수라고 저는 생각을 합니다. Çünkü aslında benim bu işi yapabilmek için bir hedefim olmalı. Bu hedef doğrultusunda da meydan okumaları gerçekleştirmenin ana nokta olduğunu düşünüyorum. 뭐 티르키의 법인도 지금 뭐 잘 나가고 있는 팀 아니면은 뭐 성장하고 있는 saram들 보면은 다 그런 도전과 목표 속에서 애터미 사업을 하고 계시더라고요. Ve Türkiye içerisindeki Atomi yapan girişimci üyelere ya da ekiplere baktığınızda da oradaki başarılı olan, başarılı olmuş diyebileceğiniz ekiplerin düzenli olarak kariyer meydanı okumalarını yapan ekipler olduğunu görüyoruz. 그래서 사실은 여러분들도 충분히 할 수 있거든요. Ve baktığınız zaman sizler de bunları gayet rahat bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. 뭐 티르키예는 한국보다 훨씬 더 인구도 많고
뭐, 이렇게 땅도 크잖아요. Ve baktığınızda aslında Türkiye'nin yüz ölçümü ve nüfus sayısı da Kore'ye göre çok daha fazla. 그리고 티르키예는 애터미가 오픈한 지 얼마 안 됐기 때문에 아직도 애터미를 모르는 사람이 훨씬 더 많고요. Ve aynı zamanda Türkiye'de açılalı daha çok uzun bir süre olmadığı için Türkiye'de şu anda Atomi'yi bilmeyen de çok fazla kişi var. 그래서 어찌 보면은 여러분들은, 저는 굉장한 행운을 가졌다고 생각을 합니다. Aslında ben de tüm bunları düşündüğümüzde sizlerin gerçekten çok önemli bir şansa sahip olduğunu düşünüyorum. 그래서 여러분들이 목표를 가지고 도전하고 행동하다 보면 어느 순간에는 반드시 결과가 만들어진다는 거죠. O yüzden sizler eğer bir hedefiniz olursa bunlara meydan okursanız ve bunun sürekliliğini devam ettirirseniz gerçekten sizi başarıya ulaşacak o mükemmel sonuca ulaşacağınıza eminim. 그래서 애터미 사업은 직거를 도전하는 이유는 결국에는 내가 하지 않아도 돌아가는 시스템을 만들기 위해서 내가 도전을 해야 된다는 거예요. Aslında biz de Atomi'de meydan okumalarına katılmamızdaki sebep Atomi'de istediğimiz şey olan sistemi yaratmak. Yani ben o sistem içerisinde bir süre sonra var olmasam bile dönen çalışan bir sistemi yaratabilmek. 왜냐하면 내 밑에 소비자만 있으면 그거는 안전한 조직이 아니라고 저는 생각을 하거든요. Çünkü eğer benim alt kollarımda sadece tüketici üyeler bulunuyorsa bu benim tam olarak güvenli ve sağlam bir gruba sahip olduğumu göstermez. 왜냐하면 소비자는 애터미에서 돈을 받는 사람들이 아니기 때문에 언제든지 떠날 수가 있잖아요. Çünkü baktığınızda tüketici üyeler hali hazırda Atomi'den para kazanan üyeler olmadığı için günün birinde Atomi'yi bırakıp gidebilirler. 근데 반대로 내 밑에 돈이 되는 사업자가 많다는 건 그 사업자들은 절대 떠나지 않는다는 거죠. Ama diğer yandan da baktığınızda sizin alt kollarınızda para kazanan girişimci üyeleriniz varsa parayı kazandıkları için Atomi sistemini bırakıp gitmezler. 그러면은 그런 사업자가 많아지면 많아질수록 내가 애터미 사업으로부터 자유로워진다는 걸 의미를 하거든요. Ve şöyle düşünebilirsiniz, alt kollarınızda bu tarz parayı kazanabilen girişimci üyelerinizin sayısı arttıkça aslında sizin işi yapmayan, yani atomiye olan iş bağımlılığınız da ve diğer türlü bağımlılıklarınızdan da özgürleşeceğiniz anlamına geliyor. 뭐 저도 마찬가지지만 여러분도 평생 애터미 사업 하려고 이거 하시는 거 아니잖아요. Çünkü baktığınız zaman bu benim için de geçerli, sizler için de geçerli. Biz hayatımızın sonuna kadar atomi işini yapalım diye bu işi yapmıyoruz. 내가 빠르게 몇 년 해서 멤버십을 만들어 놓고 그냥 계속 시스템 소득을 받으면서 살려고 애터미 사업 하시는 거 아니에요? Aslında bu işi yapma sebeplerimiz de bizim atomiyi düzgün bir şekilde kısa vadede yapalım ve uzun vadede artık bu işi yapmayalım düşüncesi değil mi? 그렇게 하기 위해서는 내 밑에 돈이 되는 사업자가 그만큼 많아야 된다고 저는 생각을 합니다. O yüzden de bu şekilde olabilmesi için de bizim alt kollarımızda parayı kazanabilen girişimci üyelerimizin sayısının fazla olması gerektiğini düşünüyorum. 그럼 내가 먼저 도전하고 내 파트너도 도전시키고 그걸 계속해서 복제를 해 나가야 된다는 거죠. O yüzden de öncelikle ben meydan okumalıyım. Daha sonrasında da kendi partnerlerime meydan okumaları için aslında benim yaptığımı kopyalamalarını sağlamalıyım. 그리고 내가 뭔가가 만들어졌을 때 도전할게요 라고 하는 사람들도 계시거든요. Çünkü bir şekilde de benim mesela hedef koyduğumda ya da meydan okumaları çıktığımda da bunu görüp de ben de bunu yapmak istiyorum diyen kişiler de var. 근데 만들어졌을 때 하는 게 아니라 하면서 만들어야 된다는 거죠. Aslında orada ben yaptım, yaptıktan sonra gelip ben de yapmak istiyorum diyen kişilerdense birlikte yapabileceğimiz, o yapacağımız an içerisinde o kişilerin olması gerekiyor. 제가 보니까 만들어져서 하는 경우는 없더라고요. Çünkü baktığım zaman aslında ben yaptım ve yaptıktan sonra bir şeylerin oluşması zor. 내가 이런 도전을 하면서 내 팀이 만들어지고 내 조직이 생긴다는 거예요. Çünkü aslında ben bu tarz meydan okumaları yapmalıyım ki meydan okumanın sırasında ekibim büyüyor ve ekibim güçleniyor. 그래서 내가 진짜 애터미 사업을 통해서 성공하고 싶은 생각이 든다.
내가 진짜 결단을 ne렸으면 세일즈 마스터도 do전해보는 거죠. Aslında yer şu, ben gerçekten Atom içerisinde başarılı olacağım kararını verdiysem kesinlikle Sales Master meydan okumasına bir an önce yapmam gerekiyor. 그래서 그 15일 동안에 내가 최대한 많은 사람들한테 애터미를 알리고 제품도 전달하고 초대도 하면서 나와 함께 할 사람들을 내가 많이 찾는 그런 과정이 필요합니다. Ve tabii ki bu süre zarfında da Sales Master olacağım süre zarfında da daha çok kişiye ulaşmak, daha çok kişiye Atomi'yi anlatmak ve buradaki kişileri sisteme davet etmek gibi daha aktif olduğum bir sürece ihtiyacım var. 그리고 내가 했던 것들을 내 파트너한테 그대로 복제시키면 돼요. Ve tam olarak sonrasında da benim yaptıklarımın aynısını benim kendi partnerlerimin de yapmasını sağlamalıyım. 그래서 이 애터미 사업은 내가 먼저 해보고 내가 가는 길을 내 파트너가 가게끔 만드는 게 너무나 중요합니다. Aslında önemli olan şu, öncelikle bu yolda ben yürüyeceğim. Daha sonrasında da partnerim de bu yolda yürümesi için yardımcı olacağım. 근데 많은 분들이 뭐 한 번 가고 뭐 그 뒤에는 쉬고 또 몇 개월 있다 또 한 번 가고 이렇게 애터미 사업 하시는 분도 있더라고요. Ama tabii ki şöyle de oluyor mesela bir kez kariyere çıkıp uzun bir süre dinlenip daha sonrasında tekrar çıkıp tekrar uzun bir süre dinlenip tekrar kariyere çıkanlar da oluyor. 근데 저는 갈 때보다 가고 나서가 훨씬 더 중요하다고 생각을 하거든요. Aslında ben burada önemli olanın çıktıktan sonra değil çıkarkenki süreç olduğunu inanıyorum. 어쨌든 내가 직급을 도전하면서 많은 사람들한테 애터미를 알렸잖아요. Çünkü ben kariyere çıkarken o süre zarfında birçok kişiye Atomi'yi anlatıyorum. 그리고 제품도 전달을 했을 거고. Ve ürünleri de onlara anlatacağım. 그러면 내가 이거는 한 번, 만약에 세일즈를 한 번 가고 세일즈 수당이 계속 나오면 상관이 없겠죠. 근데 애터미는 이 직급을 갈 때마다 수당을 주는 거잖아요. Ama eğer şöyle olsaydı sadece çıktığınız zaman bir kerelik verilen bir komisyon olsaydı bu böyle değil. Siz çıktığınız her kariyerde bu parayı yeniden alıyorsunuz. Bu da çok önemli. 그러기 위해서는 계속해서 사람이 초대가 돼야 된다는 거죠. 그리고 계속해서 사람이 소개가 돼야 된다는 거죠. Bu da aslında düzenli olarak kişilerin sisteme davet edilmesi, davet edilmenin sağlanabilmesi için de sürekli olarak o kişilerle bir tanışmanın, bir araya gelmenin gerçekleşmesi gerekiyor. 그래서 내가 직급을 갔을 때, 제품 전달한 사람들한테 이제 소개를 받고 그 사람들을 수당을 넣어주고 그리고 세미나에 초대하고 이런 과정이 있어야지만 그 사람이 또 역할을 하게 되더라고요. Ve şöyle olmalı. Mesela ben kariyere çıkarken bu süreçte ürünü sunmuş olduğum kişilerden onların çevresindeki kişilerle tanışmayı istemek, oradaki yeni kişilere ulaşmak ve halihazırda bu ürün teslimini yaptığımız kişilerle de ilgilenip onlara da genel komisyon kazandırmak ve onları da sisteme, seminerlere davet etmek sürecinin sürekli olarak devam etmesi gerekiyor. 네, 애터미 사업은 사람이 남아야 되고 사람이 계속해서 내 안으로, 내 팀 안으로 들어와야 된다는 거죠. Çünkü Atomi'de insanlar sistemde kaldıkça iş gerçekleşebiliyor ve sürekli olarak da alt ekibe yeni kişilerin gelmesiyle gerçekleşiyor. 그렇게 하기 위해서는 가고 나서 어떻게 관리하는지가 너무나 중요합니다. Bu yüzden de kariyere çıktıktan sonra da o kişilerle ilgilenme süreci de çok önemli. 그래서 내가 수당 받은 사람들한테 연락해서 수당 들어갔다고 안내해주고, 그리고 수당 들어갔으니까 애터미 제품 쓰라고 얘기해주고, 그리고 그 수당에 관심 있으면 세미나에 초대하고, 이런 과정들을 초반에 지속적으로 반복을 해야 된다는 거예요. Ve ilk zamanlarda en önemli olan ve birbirini düzenli olarak takip edilmesi gereken bir noktada o kişilerle ilgilenmek. Yani komisyon yaptığımız kişilerle komisyon yattıktan sonra komisyonu yattığına dair bilgilendirme yapmak, bu komisyonla Atomi'den alabileceği ürünler hakkında bilgilendirme yapmak ve gerçekten daha fazla bu komisyonları kazanmak isteyen ve ilgisi olan bir kişi de seminere davet etmek. 그래서 여러분들이 지금 하시는 것보다 내가 더 빠르게 성장하고 싶다면 내가 지금 만나고 있는 사람들을
보다 두 배, 세 배 더 많은 사람들을 만나야 되고, 그리고 내가 애터미에 몰입해 있는 시간도 그만큼 더 많아야 된다는 거죠. Eğer gerçekten sizler de atom içerisinde başarılı olmanız gerekiyorsa bundan sonra yapmanız gereken şu anda hali hazırda görüşüyor olduğunuz kişilerden 2-3 kat daha fazla kişiyle görüşmeniz gerekiyor ve daha fazla zamanınızı atomiye odaklanmanız gerekiyor. 그래서 애터미 사업은 이 직급 한번 딱 달성하는 거는 저는 크게 의미가 없다고 생각을 하거든요. Çünkü aslında baktığınız zaman ben şöyle düşünüyorum. Sadece atomide bir kez bir kariyer başarısı elde etmenin büyük bir başarı örneği olduğunu düşünmüyorum. 결국에는 내가 어떤 직급을 계속 유지를 하는지가 훨씬 더 중요하다는 거죠. Aslında en önemli nokta şurası. Ben hangi kariyeri ne kadar sıklıkla düzenli olarak devam ettirebiliyor muyum? 근데 그렇게 내가 직급을 계속 유지하기 위해서는 반드시 나와 함께하는 사람이 있어야 됩니다. Ve bu şekilde benim kariyerlerimi düzenli bir şekilde de devam ettirebilmem için aslında benimle birlikte düzenli olarak bunu yapabilecek kişilere ihtiyacım var. 근데 나와 함께하는 사람이 대단한 사람일 필요는 없더라고요. Ama benimle bu işi birlikte yapacak kişinin mükemmel olmasına gerek yok. 왜냐면 애터미 사업이 대단한 일을 하는 건 아니잖아요. Çünkü baktığınız zaman Atomi'de de çok böyle inanılmaz bir iş yapmıyorsunuz. 그냥 애터미 제품을 사용할 수 있고, 애터미 제품을 좋아하고, 세미나에 참석할 수 있는 사람이 훨씬 더 중요하다는 거죠. Baktığınız zaman bu kişinin yapması gerekenler ürünü kullanmak, ürünleri sevmek ve seminerlere katılabilmek. Yani bu kişinin bu özellikleri göstermesi yeterli. 그래서 제가 앞서도 말씀드린 것처럼 가장 많은 일을 하는 게 이 15일 직급 갈 때거든요. Ve aslında baktığımızda en çok bizim Atomi'de en aktif olduğumuz ve en çok işi gerçekleştirebildiğimiz süreç aslında 15 günlük kariyer dönemleri. 왜냐면 이 기간이 없으면 그냥 내가 너무 막연하게 애터미 사업을 하게 되더라고요. Çünkü gerçekten böyle bir sürede olmazsa kariyer için bizim bu kariyer sürecinde yani ne zaman yapacağımız da belli olmayacak ve bu süre uzayabilir. 내가 애터미 제품도 알리고 싶을 때 알리고, 내가 세미나도 듣고 싶을 때 듣고, 근데 만약에 내가 15일이라는 기간이 정해져 있으면 내가 이 기간에 그 세일즈를 달성을 하기 위해서 더 열심히 제품도 알리고, 더 열심히 내가 제품도 쓰게 되더라고요. Çünkü eğer bu 15 günlük süre olmazsa o zaman ben Atomi'yi mesela istediğim kişiye istediğim zaman anlatırım ya da anlatmam. Seminere istediğim zaman gider, istediğim zaman dinlerim. Ama eğer 15 günlük süre olursa ben bu zaman diliminde ne kadar fazla kişiye ulaşabilirim ya da ne kadar çok kişiye ürün aktarabilirim, ne kadar çok seminere katılıp dinleyebilirim düşüncesi olacaktır. 그리고 애터미 사업은 함께하는 사업이잖아요. 스폰서가 함께하고 파트너가 함께합니다. Ve Atomi işi birlikte yapılan bir iş. Hem sponsorunuzla hem partnerinizle. 그래서 나 혼자서 성장하는 게 아닌 파트너가 함께 성장하고 스폰서가 함께 성장해요. Ve sadece ben yalnız başarıya ulaşmıyorum. Benimle birlikte hem sponsorum hem de partnerim de başarıya ulaşıyor. 그래서 저는 이 가치가 너무나 중요하다고 생각을 하거든요. Ve bu yüzden de bu işte birliktelik çok önemli. 그리고 애터미 사업을 내가 진짜 잘하는 사람은 스폰서의 직급에 함께하는 사람이에요. Ve Atomi'deki en önemli kişilerden ve en başarılı olacak kişilerden bir tanesi de sponsorla birlikte kariyerleri uyumlu bir şekilde çıkabilen kişi. 제가 애터미 안에서 이렇게 빠르게 성장할 수 있었던 이유도 저의 스폰서한테 제가 항상 함께 하고 역할을 했거든요. Aslında benim de Atomi içerisinde bu kadar kısa sürede başarılı olmam sebeplerinden biri de her zaman sponsorla birlikte hareket ettim. 그러니까 스폰서 입장에서 나를 바라보고 나를 도와주게끔 내가 만들었다는 거죠. Bu şekilde de aslında sponsorumun bana daha çok bakmasını ve ben onunla birlikte hareket ettiğim için bana yardım edecek şekilde sponsorumun beni görmesini sağladım. 그래서 여러분들도 각자의 스폰서가 계시잖아요. Ve sizlerin de her birinizin bir sponsoru var. 그래서 스폰서가
나를 바라보고, 그리고 스폰서한테 내가 중요한 역할을 할 수 있으면 나는 mutlaka 애터미 안에서 성공할 수 있다고 저는 생각을 합니다. Eğer bizler de Atomi içerisinde gerçekten sponsorumuzun bizi görmesini sağlayacak ve sponsorla birlikte hareket edip uyumlu biri olursak gerçekten Atomi içerisinde başarıya daha rahat ulaşabiliriz. 이 애터미 사업은 파트너가 중요한 것 같지만 가면 갈수록 스폰서의 역할이 너무나 중요하더라고요. Tabii ki Atom işini yaparken partnerinizin rolü ne kadar önemliyse aslında Atom işinde ilerledikçe görüyorsunuz ki sponsorunuzun rolü de sizin için çok önemli. 많은 분들이 이렇게 생각을 해요. 스폰서가 뭐 직급을 한번 가보자라고 얘기를 하면 그거 내가 하는 것들 다 너가 공유받으니까 너가 좋은 거잖아라고 생각을 하거든요. Çünkü aslında insanlar şöyle de düşünebiliyor. Sponsor partnerine hadi gel meydan okuması yapalım sen de kariyere çık dediğinde bazen partnerler ben kariyere çıktığımda tabii ki senin işine yarıyor diye düşünüyorlar. 그리고 내가 세일즈 유지하니까 너가 다이아몬드 유지하는 거 아니야? 이렇게 생각을 하신다는 거죠. Yani aslında şöyle düşünüyorlar. Ha ben Sales olduğum için sen de Diamond Master olabildin, onun devam ettirebildin gibi düşünce. 왜냐하면 파트너가 하는 모든 것들을 스폰서가 다 공유를 받는 시스템이잖아요. Çünkü bunu düşünmelerinin sebebi de partnerin yaptığı her şey sponsorun faydalanabildiği bir sistem olması Atomi'nin. 그래서 스폰서는 파트너를 도와주고 그리고 파트너는 스폰서의 성공을 바라고 이게 재심합력으로 함께하면 너무나 쉬운 사업인데 사실은 그렇지 않다는 거죠. Aslında baktığınızda zaten sponsor partnerine yardım etmeye odaklandığında ve partner de sponsorla uyum içerisinde hareket etmeye odaklandığında yapılabilecek çok kolay bir iş. Ama tabii ki birçok kişi bu bakış açısıyla bakmadığı için zorlaşıyor. 저도 애터미 사업을 하면서 이런 파트너분들이 있었거든요. 내가 직급을 가니까 너 나한테 도와줘. 그러면 갈게. 이렇게 계산적인 분들이 계셨어요. Mesela ben de Atomi içerisinde gördüğüm şöyle partnerlerim oldu benim de. Ben kariyere çıkıyorum. Ben kariyere çıktığım için sen de bana yardım et aslında. Yani birazcık daha hesaplı kişiler. 그러면은 제 입장에서는 어떻게 생각을 하냐면, 아, 내가 이분이랑은 계속 끝까지 함께 할 수 없겠다라고 생각이 들더라고요. Ve ben de şöyle düşündüm tabii ki. Demek ki ben bu kişiyle yolun sonuna kadar gidemeyeceğim. 이게, 여러분들 스폰서는 정해져 있거든요. Sizin sponsorlarınız zaten belirli şu anda, belli kişiler. 제 입장에서도 저의 스폰서는 제가 바꿀 수 없어요. Ve benim açımdan baktığınızda benim de bir sponsorum var ve ben sponsorumu değiştiremem. 하지만 제 파트너는 제가 선택을 할 수 있다는 거죠. Ama partnerimi seçebilirim. 제가 뭐 크라운 마스터를 가고 임페리얼 마스터를 가기 위해서는 어쨌든 내가 누군가를 도와야 되는데 그 도와줄 수 있는 사람이 사실은 내가 선택을 할 수 있다는 거거든요. Çünkü baktığınızda ben Crown Master'a giderken ya da Imperial Master'lığa giderken bir partnerime yardım etmem gerekecek ve o yardım edeceğim partnerin kim olduğuna ben karar verebilirim. 그래서 애터미 사업은 내가 스폰서한테 역할을 하고 그리고 스폰서가 나를 도와주게끔 만들어야지 가장 빠르게 성공할 수 있는 길인 것 같아요. Yani aslında Atomi'yi şöyle düşünebiliriz. Ben sponsorla uyumlu bir şekilde hareket etmeliyim ve sponsorla birlikte yapmam gerekenleri doğru bir şekilde yapıp sponsorun bana bakmasını, beni görmesini sağlamalıyım ki birlikte bu işte çok daha kısa sürede başarılı olabilirim. 그리고 반대로 스폰서 입장에서도 파트너를 내 성공의 수단으로 이용을 하지 말라는 거죠. Ve tabii ki bir yandan da sponsor için de geçerli. Kendi başarısı için partnerini kullanmamalı. 그래서 파트너 때문에 내가 성공하는 게 아니라 진짜 내가 파트너를 성공시키겠다라는 마음으로 애터미 사업을 하셔야 된다고 저는 생각을 해요. Yani ben şöyle düşünüyorum. İşte partnerim başarılı olsun, ben başarılı olurum değil de gerçekten partnerini çok içten bir şekilde başarıya ulaştırmayı hedefleyen bir sponsor olmalı. 왜냐하면 내가 파트너를 그렇게 생각하고 내가 이용하는 순간 파트너는 떠나더라고요. Çünkü ben partnerimi gerçekten bu gözle bakmaya başladığımda partnerim zaten beni terk edip gidecektir. 그래서 제가 이제 어떤 책을 봤는데 그 책에서 사람은 세 가지로 나눌 수가 있대요.
Ve ben bir kitap okudum. Kitapta da insanları üçe ayırabileceğimizi söylüyordu. 한 사람은 이제 주는 걸 좋아하는 사람, 그리고 다른 사람은 받는 거를 좋아하는 사람, 그리고 마지막 한 부류는 이제 상대방이 나한테 주면 내가 하나를 주고 이런 세 가지의 종류의 사람이 있다고 하더라고요. Şöyle biri vermeyi seven kişi, diğeri almayı seven kişi. Bir kişi grubunda ise bir kişi bana bir verdiyse ben de ona karşılığında bir vermeliyim diye düşünen kişi. 근데 이제 이 책에서 조사를 해왔더니 어떤 사람이 가장 크게 성공할까? 그리고 어떤 사람이 가장 크게 성공하지 못할까? 이런 것들을 책에서 이제 조사를 한 거거든요. Ve kitapta da bu üç kişinin üzerinden kim daha hızlı başarıya ulaşabilir ya da kim en kötüdür yani başarıya ulaşamazı tartışan bir kitap. 여러분들은 주는 거를 잘하는 사람이 성공할 것 같으신가요? 아니면 받는 걸 잘하는 사람이 성공할 것 같으신가요? 아니면 상대방이 하나 줬을 때 내가 하나 주고 이렇게 계산적인 사람이 성공할 것 같으신가요? Peki sizce veren kişi mi başarılı olur? Hep almayı isteyen kişi mi başarılı olur? Yoksa biri bana bir tane verdi, ben de ona karşılığında bir tane vereyim diyen daha böyle hesaplayıcı kişi mi başarılı olur? 이 책에서 얘기하는 거는 주는 사람이 가장 크게 성공을 한대요. Kitaba göre baktığınızda veren kişinin çok daha hızlı başarıya ulaştığı söyleniyor. 근데 반대로 주는 사람이 가장 성공하지 못할 수도 있다는 거죠. Ama tabii ki vermeyi bilmeyen kişinin de aslında sadece almayı tercih eden kişinin de başarısız olduğu. 그래서 이 애터미 사업은 여기서 얘기하는 것처럼 잘 내가 주는 사람, 그러니까 내 거를 잘 베푸는 사람이 애터미 사업도 잘 하더라고요. Ve bunu gerçekten de şöyle düşünmeliyiz. Atom işini yaparken de gerçekten verici yani iyi veren, onları kimseden saklamayan kişi gerçekten başarılı olacaktır. 왜냐면 내 주위에 사람이 많아야 되는 게 이 사업이잖아요. Çünkü baktığınızda benim etrafımdaki kişi sayısının fazla olması gereken bir iş bu. 근데 내가 파트너를 이용만 하고 스폰서한테 내가 받기만 하면 내 주위에 사람이 남아 있을까요? Ve şöyle düşünün, ben kimseye vermeyi tercih etmiyorum, sadece almayı tercih ediyorum. O zaman etrafımda kişi kalır mı? 근데 내가 파트너를 생각하고 파트너한테 정말 내 모든 것들을 주는 그런 사람이어야지만 그 사람 주변에 더 많은 사람들이 저는 온다고 생각을 합니다. Ama ben bu işi yaparken partnerlerime gerçekten verici biri olduğumda hem partnerlerim hem de onun çevresindeki daha çok kişinin bana doğru geleceğine inanıyorum. 그래서 애터미 마케팅이 사실은 이렇게 되어 있잖아요. 내가 파트너를 성공시키고 파트너한테 베풀어야지만 내가 더 잘 되는 구조로 되어 있거든요. Çünkü Atomi'nin kazanç planına baktığınızda da böyle. Gerçekten partnerinize ilgilenirseniz, partnerinize daha çoğunu verirseniz ve partneriniz başarıya ulaşırsa sizin başarıya ulaşabileceğiniz bir iş planı. 그래서 내 입장에서 내 스폰서가 나를 바라보게끔 내가 정말 열심히 애터미 사업을 하고, 그리고 내 파트너한테는 내가 정말 많이 베풀어서 더 많은 파트너가 나와 함께 하게끔 내가 만드는 것이어야지 내가 더 큰 성장을 할 수 있게 되는 것 같습니다. Ve o yüzden de ben bu işi yaparken sponsorumun bana bakacağı şekilde, beni göreceği şekilde, sponsorumla birlikte uyumlu bir şekilde yol alırken bir yandan da partnerlerime karşı verici olmalıyım ki benim etrafımdaki partner sayısı giderek artsın ve durum böyle olduğunda ben de başarıya daha kısa sürede ulaşabileyim. 그래서 오늘 제가 이제 뭐한 시간 동안 말씀을 드린 것처럼 어, 도전이 너무나 중요한 사업이 바로 이 애터미 사업이에요. Ve aslında burada sizlere dersin başından beri bir saattir anlattığım en önemli nokta kariyer meydan okumaları Atomi işinde çok önemli. 근데 내가 준비가 돼서 도전을 하는 건 아니더라고요. Ama baktığınızda da sürekli olarak ben hazırlanıyorum, hazırlandıktan sonra meydan okuyacağım geçerli değil. 그냥 내가 애터미 사업을 해보겠다라고 생각을 하면
그때부터 사실은 도전의 시작인 거잖아요. Aslında sadece ben Atomi iş olarak yapacağım, ben bunu yapacağım diye verdiğiniz karar verdiğiniz andan itibaren aslında meydan okumanız başlıyor. 그래서 저는 오늘 이 시간 이후로 여러분들이 어떤 목표를 가지고 애터미 사업을 하시는지 다시 한번 생각을 해보셨으면 좋겠습니다. O yüzden de sizlerin de bu dersi dinledikten sonra tekrardan bir düşünmenizi isterim. Sizler nasıl bir hedefle, neden bu işi yapıyorsunuz? 내가 진짜 애터미에서 이루고 싶은 꿈은 무엇인지, 그리고 내가 진짜 올해 안에는 어떤 직급을 달성을 하고 내가 얼마의 수당을 받기를 원하는지, 이런 목표들이 반드시 있어야 된다고 저는 생각을 하거든요. Ve düşünmenizi istiyorum. Benim gerçekten Atomi ile birlikte gerçekleştirmek istediğim hayalim ne? Bu yıl içerisinde hangi kariyeri elde etmek istiyorum? Bu yıl içerisinde Atomi'den kazanmak istediğim para miktarı ne kadar? Bunları bir düşünmenizi istiyorum. 그래서 적어도 오늘 이 BLP를 들으신 분들은 애터미 사업을 앞으로 하실 때, 내가 세워놓은 목표 안에서 애터미 사업을 구체적이고 계획적으로 하셨으면 좋겠습니다. O yüzden en azından bugünkü bu BRP toplantısını dinleyen kişilerin de kendilerinin sonraki ilerleyen süreçte Atomi işini yaparken belirli bir hedef doğrultusunda ve bu hedefleri belirlemişken de belirli bir plan çerçevesinde Atomi işlerini yürütmelerini isterim. 제가 뭐 직급이라는 거에 대해서만 말씀을 드렸는데, 사실은 도전이라는 게 뭐 직급 도전일 수도 있겠지만, 사실은 내가 오늘 하루에 대한 도전일 수도 있는 거잖아요. Ben aslında burada bahsederken hep kariyer hedeflerinden, meydan okumalarından bahsettim ama bizlerin tabii ki bir hedefimiz de bir meydan okumamız da o gün için de olabilir. 내가 오늘 하루에 몇 명을 만나고, 그리고 내가 얼마의 포인트를 하고, 그리고 내가 뭐 일주일에 한 번 수당을 받겠다. 이런 것도 사실은 어찌 보면은 작은 도전이거든요. Mesela ben bir gün içerisinde kaç kişiyle görüşeceğim? Bir gün içerisinde hedeflediğim PV hedefim nedir? Ya da bir hafta içerisinde işte bir tane, iki tane işte ne kadar komisyon kazanmak istiyorum gibi hedefler de bizim küçük hedeflerimiz aslında. 그래서 여러분들이 15일 단위의 어떠한 목표가 반드시 있으셔야 되고, 그리고 이런 작은 목표들이 모여서 결국에는 큰 도전과 큰 성과로 저는 나타난다고 생각을 합니다. O yüzden aslında gerçekten sadece büyük hedefler değil, yani küçük hedeflere odaklanarak küçük hedeflerle birlikte meydana getirdiğimiz büyük hedeflerimizde bizim aslında meydan okumalarımız ve daha sonrasında sonuçlarını bize gösteren olaylar olacaktır. 그리고 애텀이라는 회사는 앞으로 더 잘 될 거예요. 그리고 더 성장하는 회사가 될 거거든요. Ve Atomi gerçekten önümüzdeki yıllarda da çok başarıya ulaşan bir şirket olacak. 그래서 여러분들도 애터미 안에서 저는 성장하고 성공하실 수 있다고 생각을 합니다. Ve ben bu yüzden sizlerin de Atomi içerisinde başarılı olacağınıza inanıyorum. 그래서 제가 오늘 말씀드린 것처럼, 도전하시고, 그리고 반드시 목표를 세워서 애터미 사업을 그냥 막연하게 하지 마시고, 구체적인 그런 내 계획 안에서 반드시 애터미 사업을 하시기를 바랍니다. O yüzden ben de sizlere kesinlikle meydan okumanız gerektiğini, hedefleriniz olması gerektiğini, belirsizlikler içerisinde değil, kendinizin sahip olduğu bir plan sistem içerisinde atom işinizi yürütmenizi isterim. 그렇게 스폰서와 함께 차근차근히 단계적으로 애터미 사업을 하다 보면 어느 순간에 여러분들도 스타마스터가 되고 로얄마스터가 될 수 있다는 거죠. Yani sizler de bu şekilde adım adım sponsorunuzla birlikte ilerlerseniz sizler de atom içerisinde Star Master'lar, Royal Master'lar olabilirsiniz. 그래서 스폰서가 간 길을 내가 따라간다라고 생각을 하시면 될 것 같습니다. Aslında şöyle düşünebilirsiniz. Sponsorumun gittiği yoldan onun izinden ilerleyeceğim gibi düşünebilirsiniz. 네, 그래서 다시 한번 목표를 세우고 도전하셔서 여러분들도 애터미 사업을 통해서 진짜 돈을 많이 버시고 그리고 정말 좋은 일도 많이 하시는 그러한 진짜 멋진 개개인의 사업자가 되시기를 바라면서 오늘 강의 마치도록 할게요. Ve son olarak da söylemek istediğim kendi hedeflerinizi yeniden belirleyin.
meydan okumalara katılın ve Atomi'den gerçekten iyi paralar, kazançlar elde edin. Bu kazançlarınızı da iyi yerlerde kullanmanız ve çok başarılı olmanızı dileyerek dersimi burada sonlandıracağım. 감사합니다. Teşekkür ederim. 감사합니다. 네, 정말 중요한 강의를 진짜 열정적으로 강의해주신 오진 로얄 마스터님께 다시 한번 큰 박수 부탁드립니다. Bize gerçekten bu güzel dersi bu şekilde sunduğu için Kim Royal Master'a büyük alkışlarımızı gönderiyoruz. 네, 잠시만요. 그, 요번에 4주 동안 진행했던 BLP 1기 모두 다 참여하신 분 계세요? Bu bir aydır yapmış olduğumuz BRP Zoom toplantılarının dördüne de katılanlar el kaldırabilir mi? 네. 어, 다 못 참여했어도 대부분 참여하신 분들도 계실 텐데, 다들 어떠셨어요? 이 BLP 강의가 4주 동안 내용이? Evet, hepsine katılanlar da var, birkaçını kaçıranlar da oldu ama genel olarak baktığınızda BRP Zoom'lar nasıldı? 정말 여러분들이 애터미를 사업을 좀 더 이해할 수 있게 이제 한국 스폰서들이 최대한 노력을 했고, 2기를 최대한 빨리 준비해서 odo록 ha겠습니다. Gerçekten Koreli sponsorlarımız sizlerin işine faydalı olabilmek için yardımcı olabilmek adına bu toplantıları büyük bir titizlikle hazırladılar. Birinci oturumumuz yani ilk bir aylık dört oturumun sonuna geldik. İkinci BRP kısmını da bir an önce hazırlayıp sizlere sunacağım. 네, 그리고 지금 이번에 목표 이런 거 얘기를 하셨는데 이제 한국에서는 저희는 15일마다 꼭 직급이 아니더라도 그 15일 동안 PB 목표든 초대 목표든 여러 가지를 하고 있어요. 그리고 이제도 여기 터키 각 팀마다 팀별로 조금 이제 목표를 시작한 걸로 알고 있는데요. Bizler Kore'de eğer kariyer hedefimiz olmasa bile bugün hedeflerden çok bahsettik. 15 günlük süreler için kendimize hedefler belirliyoruz. Bunlar PV hedefleri olabilir ya da farklı hedefler olabilir. Ve şu anda da ekibimiz içerisinde de birçok kişinin de bu toplantılar yapıp kendilerine hedefler belirlediklerini biliyorum. 네, 다들 이번 달 잘 마무리해 주시고, 또 5월부터도 또 제대로 정말로 저희 함께 나아갈 수 있는 그런 발전할 수 있는 기회가 됐으면 좋겠습니다. Umarım sizler de bu kalan sürede Nisan ayını iyi bir şekilde tamamlayıp Mayıs ayını da iyi bir şekilde başlarız. 네, 그러면 저희 사진 찍고 마무리하겠습니다. Fotoğraf çekip toplantıyı bitireceğiz. Poz verelim. 시작하, 읽어서. 네, 끝났습니다. 하마, 네. 네, 또, 줌 미팅에서 또 뵙고, 팀 미팅에서도 뵙고, 오늘 밤 잘 보내시길 바랍니다. 내일 한 주, 새 주를 잘 시작하길 바랍니다. Genel Zoom, grup Zoom toplantılarımızda da ve özel yaptığımız Zoom'larda da görüşmek üzere. Umarım bu haftanız güzel bir şekilde tamamlanmıştır. Yarın da iyi bir şekilde yeni bir haftaya başlarsınız. 고맙습니다. 예, 소장님 감사합니다. 수고하셨어요. 고맙습니다. 잘, 그걸 안 했다. 사원 제창 안 했다. 그냥 넘어가시죠. 넘어갈까? 네. 이게 전에